Anga mechi, mechi kana mechi ĩla ũkwĩsilya, yumĩsye mechi isu ingĩ mũno we. Tena wawili wanapenda. So nĩkwĩtĩka so twĩka tũbanga mechi kana na ngao sya Harambee Stars kana volleyball kana mechi ila ingĩ ũtonya kwĩthwa ũyĩsilya. Lakini twĩka so twĩka twabanga mechi sya mbathi ici sya bongo mwana ũndũ kũvitha Kenya nĩ tĩkusya. Nengera yu tĩkwetyo. Isa Juma kala tekwetye mũno vyũ kala kaina wathi wa ne, ne, ne. No ngwĩsa kũthaũka isu, lakini ngathaũke mũthathano ka TBT. Isu nĩ mũtekwetye. Yu tatiwe na Jua Kali na Nameless. Asu no mũtũ tona kwasya tona kwĩka mana. Lakini nao mwana wa mekĩa kĩthimini, vatataiwa vala Tanzania yilĩle mũsoa. Ai. Wethukĩsya vala Zuchu wilĩle mũsoa. Wethukĩsya vala Diamond wilĩle. Ona ekana na asu mekwasa. Vala kaasilika na tamba kethukĩsya wathi wa kĩmapenzi, lakini vatwĩka vala wĩsĩ wathi wa kĩmapenzi mũno vyũ Tanzania nĩ Mbosso. Mbosso, wethukĩĩsya mbathi syake sya kĩmapenzi ai we, we. Enyewe yo Tanzania yo kusema ukweli, yu tiweta kala kwa w'o. Mbathi sya mapenzi. Eh? Mbathi sya mapenzi nĩmasyĩsĩ. Sya mapenzi ũkethĩa kamũrembo ũndũ kainĩĩwe nĩkekwĩw'a onako kabambĩka ke vala kai. Osa Diamond wĩthukĩĩsye mbathi syake ila winĩĩe demu. Osa, osa, osa. Asli, wĩthukĩĩsye ila winĩĩe demu. Mbosso nĩwakĩtie ũvunja record. Ĩva kwitũ mwana ũno, no Jua Kali nake ina akwete ngilasi ĩvulanĩtye malangi wa blue wa white. Ĩyo steam. Aya, mũndũ ũyũ Nameless nake, mwana ũyũ nake, Nameless nake, nake nĩ macho ine. Oi, lakini anyway, katambo kwata kwathi ilo iwe ndikwene nesa kana menthaa me mwiso. Kethukĩsya kwathi kwĩthukĩsya kademu kala kainĩ wathi. Kademu keamba kwamba kũkombewa. Na iliviti. Iliviti. Wema Sepetu. Wema Sepetu nĩwĩsĩ aĩ demu ya Kanumba. Actually, ũlotesĩ Wema Sepetu kaĩ kademu ka Kanumba. Kanumba ndũla wakitĩa sinema syako. Na aĩ mũvyũ. Lakini nĩwĩsĩ atwĩka ayo, tayo wa chama we ovu. Freemason kĩndũ kya mũthemba. But yu Kanumba nĩwe waĩ demu. Yani, nani Wema Sepetu we demu ya Kanumba. Eso twĩka no wa Diamond. Aina mwana Wema Sepetu, mwana ũvo wake wathelile. Kwisha vyũ na mosa, ndatia, ndaikarani. Maisha ve ũndũ maendie Kanumba akwa. Yani maũndũ ma Wema Sepetu maendie ũu, ũu, ũu. But wasisya Wema Sepetu, ũla we Wema Sepetu yu ĩvinda yu. Ona ĩvinda ya Diamond bado Wema Sepetu aĩ kelivĩte mũno vyũ. Kũyu kamũrembo kaa kainĩwe na tamba, kaa kainĩwe nĩ Asli. Yani, yu ka imagine ko ketata kwĩwa. Yu kainĩwe. Ĩtondũ wewe akĩya na Mũsyoki. Aitwĩka aina wathi wa Marieta, nũndũ ũyũ kũyaĩle ti, aendaa kaokomani, na kaseti imũya, na ituma kase aitwaĩwa, aithi kwĩthukĩsya. Marieta yũmĩsye lelelelele, ii, Marieta ĩwonie kana, isa isu ĩthukĩsye na, nĩngĩ akwĩle tiwe, wona yu Marieta kuma ĩvinda yu, ona ambambĩka nĩ kĩya na Mũsyoki. Mpaka ndaesa ũtwawa ĩngĩ. Yu ka imagine kamwana kaa keĩtwa Ashley, kayinĩa kelĩtu kau, kaimwĩa mwana atatũsisya kamũrembo, kutasisya, nasisya sura, Wema Sepetu, karangi kake, yani asisya karangi, hey, ĩthukĩĩsye, kethukĩĩsye, ĩthukĩĩsye, ĩthukĩĩsye. SHI RKO. Shirko Media.